Mukhtarul Hadis yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Ya, insya Allah. Jadi ko to pura millau doa, yassempajang ko tappae. Itu. Insya Allah. Pura yassempajang ko tappata, biasa ro gurutta tu ko pesantren, nasapu-sapu uttuna. Ka magi nakkatenni gurutta uttuna, naseng pabbura peddi uttu. Apa itu ko to pura millau doang, sambungenna haddese e, kenapa harus mengusap muka? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro ko Puang Allah Ta'ala ko to pura millau doang. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Wakil Bupati Pinrang, yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Alena Anre Gurutta selaku Ketua Baznas, yang kami hormati Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu. Insya Allah, semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabbicara Ogi na. De'toga pole luar negeri. Alhamdulillah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manne mokki si pada nappitotoreng siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. De' leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, na to pada makkaceri Nabitta. Mammagi-magi na to salama lino akhira, insya Allah. Amin. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga kampotta ye insya Allah engka itu mancaji namase Puang Allah Ta'ala napada amang maneng, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Maulid itu hukumnya kira-kira ri pallawangetta maneng, makkukuewe engka tona seji selletta de' namelo mammaulid. Tapi idi alhamdulillah, antusias kita ini untuk menghadiri maulid, perluki ipalettukeng. Makkeda, maulid itu menurut Ibnu Taimiyah dalam kitab Iqtida As-Siratal Mustaqim, bahwa maulid itu pahalanya besar ketika di dalamnya ada baca Quran, di dalamnya ada dakwah, di dalamnya ada sedekah-sedekah untuk mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah pahalanya besar menurut Ibnu Taimiyah. Seterusnya, maulid itu apa? Maulid itu adalah kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu lahir pada hari Senin. Jadi pertanyaan, magiro Nabitta na Senin najaji? Magi natania esso Juma, esso kaminanna makalebbi dari semua hari? Terus kenapa juga bukan di bulan Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah? Kenapa juga bukan lahirnya pada malam Jumat atau malam Lailatul Qadri, malam yang sangat dimuliakan di antara sekian banyak malam? Tapi Nabi lahir pada hari Senin. Iyako makkeda tauwe Sineng, itu dari kata itsnaini. Senin itu dari kata isnaini, esso madua. Jadi ko makkeda tauwe Ahad, itu dari kata wahid. Ahad hari pertama. Isnain kita bilang Senin itu hari kedua. Selasa bahasa Arabnya Salasa. Di kalender itu tertulis Selasa. Apa itu Selasa? Hari ketiga. Nah, kembali kepada persoalan. Magi Nabitta najaji ri esso Sineng, esso madua? Nasaba Nabi diutus oleh Allah untuk menyelamatkan manusia di dua tempat, yakni dunia akhirat. Seterusnya, Allah mengutus Nabi itu untuk diikuti. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Aga diaseng uswatun hasanah? Diasengnge uswatun hasanah akkacioreng kaminang makanja. Yang menjadi pertanyaan, aga diaseng maccio? Iya ko ka Bone makkedaka maccoe. Apa de tu napada-pada Ogita idi Pinrang, Massepe sibawa Bone de. Iya ko idi makkeda maccio, di Bone, Wajo maccoe. Idi maccio. Nah. Makasih. Aga diaseng maccio? Yasengnge maccio tidak mesti sama. Wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokka maki, tapi lalenna mo yola. Itu maccio juga namanya. Apa engka wedding nulle pagau Nabitta, de niulle pagau idi. Bettuanna de nulle pappadai. Jadi iyako to maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, jokkaki, tapi lalenna mua yola, insya Allah. Contoh, seddine teppu. Nabi itu salat malamnya, iyako matekkoi 4 jang. Matekko 4 jang. Ko matekko-tekkoi 5 jang. Ko dena matekko, 6 janna. Ko matekko, labe'ni. Nah, sekarang apakah harus mesti sama dengan beliau? Apa turi engka tau makkukuewe turi naseng alena melo pada Nabitta? Oi, siladdeki saudara. Songko'ta bawang makkukuewe, semua yang hadir, degaga pada-pada songko'na Nabitta. Tapi tujuannya sama. Nekia nigi-nigi tau mulle moto massempajang penni 4 menne, 4-na menne, jangan mi 4 jam. 4-na menne, Pak, dua rakaat. Maka itu sudah termasuk uswatun hasanah. Iyako Nabitta jokka, samanna engka melo naitte, turi cuku Nabitta jokka, idi, iyapa namanyameng jokka ko irita manengngi bulu inge'na tauwe. Ustaz, de iya ulle cuku e. Maka boleh, silakan. Iyako de tulle cuku e, silakan, cengari maneng moi tauwe. Tapi sampai di tujuan kalau bisa, jangan mi cerita itu yang tidak bagus. Nasaba iyaro Nabitta cuku came tommi tau, nasaba magai nakkitaurengngi narekko engka makalelleng nubba ri lalenna atinna, apalagi kalau sampai dikeluarkan. Makanya Nabi diutus itu, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus, katanya Nabi, untuk menyempurnakan akhlak. Nah, sekarang, aganna Nabitta melo yaccuri. Ya. Nomoro seddi melo yaccuri ko Nabitta akidahnya. Apa akidah beliau? La ilaha illallah. Tabe. Aga bettuanna iyaro? De'gaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Ini sangat penting untuk dijaga. Apalagi makkukuewe, tantangan ini luar biasa, Pak. Ada orang hanya menginginkan kaya sampai dia harus berubah akidah. Melomi sogi tauwe makkukue, Pak, rela berubah akidah. Saya ada kegiatan di Jawa, ya. Engka sahabatku pole Sengkang, siruntuka okko Jawa. Padahal saya satu mobil, pas di Malang, okkoro Malang ada kampung namanya Batu. Najallokengnga ero bulu'e. Makkeda, "Ustaz, kau lihat itu gunung?" Saya bilang, "Kenapa?" Kada, "Itu namanya Gunung Kawi." Saya bilang, "Kenapa?" Tadi, "Paling banyak datang di situ orang Bugis." Makaleleng usedding, Pak. Apa ogiki? Kak, kenapa orang Bugis? Kede, banyak datang di sana minta kekayaan. Pada akhirnya setelah sukses, kembali lagi, maka dia adakan sesembelihan di sana, sesajian untuk menghadap di gunung itu. Nauzubillah. Mau apa? Melo sogi. Bahkan orang mendapatkan jabatan saja, ada yang sampai rela jual akidah, Pak, untuk mendapatkan jabatan. Dan itu ujian. Melo tauwe madising, mega to berubah akidah. Ko maladde'ni lasanna kasi, nacauni monro malasa, nameloni madising, namakura-kura toni teppe'e, mega toni pengaruh. Pada akhirnya apa? Agi-agi podang iya to napagau. Enre kokkoro sappoe, enre kokkoro e, enre si. Ini pentingnya dijaga akidah, sini tau-tau malebbi ki. Makkukkuewe keadaan lino. Iya na de na makanja teppe'e makkukkue mali tau. Mali. Itulah pentingnya sering mengikuti, menghadiri pengajian, peringatan Maulid. Ini momen yang luar biasa untuk messengi makkeda niga ro yaseng Nabitta. Maga ro Nabitta, kan perlu yakkaceri. Jaji tabe. Marepani tu lo maccori mammauli. Aja kamma loki mammaulu, maulu'ni nataro ammaulukeng, na degaga perubahan. Rugi. Ini penting. Akko masolang akidata, nauzubillah min zalik, rugi dunia sampai di akhirat. Kapan namasolang akidata, bettuanna engka yonre mangillau salainna Puang Allah Ta'ala. Ada yang dimuliakan seperti Allah selain dari Allah. Masolang akidata. Kalau ada yang sampai setiap hari sholat berjamaah, tapi akidah rusak, sampai engka nonre millau salainna Puang Allah Ta'ala, maruttung maneng itu amalata tu. Bere jamaah, cappu maruttung. Haji, maruttung maneng. Makanya to pakanjaki, Bapak sekalian, yakko engka passempajang pabbelleang. Ibu, akko engka passempajang pabbelleang, macarepami amala sempajanna, macarepai. Yakko macarepai iyaro gagaero, wedding moi cek-cek na makanja pemeng. Tapi iyako passempajang nengka nonre mangellau salainna Puangnge, dena macarepa, maruttungngi. Maruttungngi amalae. Beda itu ko macarepa, na iya ko maruttungngi, ko maruttungngi, magala, mawatang pappakeddekenna. Tapi iya ko macarepa, ilulu-lulu, ibisse-bissewi, cek-cek, insya Allah. Ini pentingnya diketahui tentang ketauhidan. Pakanjaki passewatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai setiap hari kita salat, setiap berdiri Anda baca suratul Fatihah, dalam suratul Fatihah Anda baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi onre marillau. Degaga laingnge. Jadi, marommo tu tauwe melo sogi berubah akidah, melo dapatkan jabatan berubah akidah, melo madising, ko paciddi, melo mallakkai. Ih. Maccenne kasi massanro. Aga lakku muala maccenne massanro, namo sanro de to ko nallakkai. Makkeda aga naji pale ustaz na markota naje, alaku aga siasa markota na setto marakko tajang. Turi janci mi je nasengngi. Makkeda naseng purapi massangki, tena pura manni te massangki, de'pi gaga pole, tania pole galunna tauwe mi massangki. Alakuina tiaseng marakko, marakko taja, de gaga pole. Saya bilang, kenapa tidak minta kepada Allah? Engka maneng motu napagguru-gurutta di sujud terakhir, minta kepada Allah, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Silakan amalkan. Kalingani ga? Depa. Cewek, makanja nabaca iye cewek e. Kallolo, cocok to. Janda ko melo mopi. Cocok to. Ko melo mopi. Itu. Di sujud terakhir, insya Allah aga taniakeng. Matanre barakka'na Rabbi la tazarni bergantung niatta. Itu. Saya alhamdulillah, selawengngerang moi, asal sujud paccappureka saya baca Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri ke kampungnya orang. Jadi lettu ya niatku. Apa engka na beneku. Saya ini selalu jalan, ya Allah, jangan Engkau membiarkan saya sendiri ke kampungnya orang. Malili, Merauke, Kalimantan, dan sebagainya. Sibanga kasi Puang. Jadi kadang saya diundang sendiri, insya Allah jalan. Kenapa? Yakin, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ya. Jadi insya Allah di sujud paccappureng tabacani iyaro. Tapi iya ko engka to lettukiki, aja na mega pakkutana. Iya toja ro maderri menjadi persoalan di mappenre uang panna e, mega solangiki. Iya. Coba ko pada-padai, engka to letturi silessurengnge, ha, upodammi bang makkeda, tapuji moga je, kedo puji mato. Suruni lo mai. Kesiagane, siagi-siagi tulle, lono mai. Sekalinna mappenre dui tauwe, engka to mebila kaja na tabila Ibu Haji. Kede aga na bacanni Fatihah na barakka. Kede siaga je menre lakku dene pau. Kede male tapau lakku memoki tambai ko na genna. De to na melo. Aja na pe ni pau. Paling lucu sekarang ko engka bali bolata tu napanda-pandang enteki. Oh. Sia menre, ipaui matu 100 na settongeng moga, ite. Aja na pale mukkutanangi. Apa ipausi mega makkeda tongeng moga. Jadi ko meki amang, aja na tapaui. Toh? Insya Allah. Nah, ini penting. Selanjutnya hadirin wal hadirin dirahmati Allah. Yang kedua, aganna pi Nabitta melo yaccari selain akidahnya. Yang kedua adalah ibadahnya. Ibadah. Magaro ibadah Nabitta, denre purani urampeang. Iyatu yasengnge sempajang lima wettu. Magi na mega mopa siji selletta de napagaui. Ternyata mega wita tau makkukkuewe, iyami melo najama, iya nite wassele, tappa nita wassele'na. Aga itu naseng massempajangnge. Engka mate itu iyana massempajang, napeddimui naiya. Jadi, ini kadang muncul. Padahal iya riasengnge sempajang kewajiban, yasengnge kewajiban bicara tomatoae makkeda, iya tu sempajangnge inreng. Yasengnge inreng ko de tassempajang loro, makkinreng siki. De si tassempajang assara, makkinreng siki. Insya Allah. Makanya isempajangnge, ajarlah anak kita sejak dini, salat dulu, salat dulu, monri pilengnge. Termasuk puasana, monri pi. Ada ibu-ibu itu paksakan anaknya, "Oh, tokko manre subuh." Sekalinna moto, kalamanna natimpu matinro. "Hei, anreko. De welleakko wajaju ko de mappuasa." Pura manre subuh nasa, "Lo matinro." De nasuro massempajang. Inilah pendidikan yang tidak benar. Pada akhirnya, anak ini sampai besar rajin puasa, tidak massempajang. Iyana tu mega makkukkue, Pak. Kutanaiki gare. Iya ko to makkeda, engka ga taruntu pappuasa de nassempajang? Mega, wedding jaji engka okko benena. Rajin mappuasa tapi de nassempajang. Itu besar kemungkinan pendidikan dari sejak kecil. Coba gare tagilingi, sempajanna jolo, usahakan sempajang. Kapan nassempajang anakta sampai besar, na de tasuro mappuasa, nappuasa. Jadi biasa engka tomatoa itanai, magi idi wa rajingi mappuasa de tassempajang. Nasai de mitu misseng rahasiana. Wih, aga rahasiana? Makkeda iya puasae ndi, iya nagenna siuleng cappui. Ka magi pale sempajangnge, nasai ina tiap pacauka, Pak, siapa aja. Esso-esso, wenni-wenni, subuh-subuh. Maka pi napaja iyaro ka mate pi. Keda iyana tu maka wata, ina tu inasengnge pacauka, ka magi pale de tacau manre, nassesso wenni manre tauwe. Niga mereki dalle, naseng Puang Allah Ta'ala, ka iyana tu yampengi suruki massempajang, to sukkuru ko to manre siko elei, to sukkuru ko to manre siko tangassoi, to sukkuru siko to manre ko wenniwi, meloki matinro, matinro siki, wajai sukkuru ta aga ero, sempajang subuh, sempajang loro, kalima mi je. Coba. Nappa di sebenarnya insya Allah dengan melalui salat, apa yang kita harapkan dunia akhirat, kemana disempajangnge, Pak? Makanya keliru kalau ada yang mengatakan, "Ustaz, salat itu hanya kepentingan akhirat." Itu keliru. Nasengngi tauwe makkeda ero sempajang untuk akhirat, akhirat, akhirat bawang. Wah, keliru besar. Coba buka itu. Doa duduk di antara dua sujud. Namo iye mi robanna tarima Puang Allah Ta'ala, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa." Ko pega? Dikatana. Arua paddoang ise'na duduk di antara dua sujud. Iya mo natarima Puang Allah Ta'ala, insya Allah berkahnya dunia akhirat luar biasa. Ya, makanya tabe. Biasa engka makkutana kede, aga ro Ustaz ipagau-pagau supaya matinuluki pagau i parentana Puang Allah Ta'ala. Saya dulu waktu kuliah di UMI, di Pasca, ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda gurutta, siapa yang ingin melaksanakan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Naitona ko tahajud tulle papole, magampang maneng itu laingnge. Dan salat yang paling tinggi keikhlasannya adalah salat tahajud. Siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, sering bertahajud, Pak. Iya tu ko sempajang lo mabbere jama, wedding jaji loki masigi, makanja'nya tapi lettuki masigi, nasala mo deceng, kami Pak Ketua mitaka. Wedding jaji, kami beli bolata mitaka, engka moi lakikku mitaka dan sebagainya. Tapi coba bangun tahajud, insya Allah. Jangankan tetanggata, yewe lagi matinro sibawa de nitaki moto. Anatta yewa sideppe de naitaki magai, tania ero melo upitappuang. Idi wakkattai moto tanga benni mattahajud. Melo kasi wada-wada idi Puang. Insya Allah. Nah, pertanyaannya kemudian, Bapak sekalian, ya, ko makanjani sempajang lima wattutta, diusahakan ini tahajud, insya Allah. Tahajud itu luar biasa nilainya. Jadi lisu kami menangi, paddoangnge, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nah, untuk memudahkan melaksanakan sholat, jangankan sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Yang pertama, apa itu? Makkeda gurutta, iya ko to millau doang, aja na gaga jolo yillau lengngi kecuali, "Eh, Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku, Puangnge." Bicara ogi ni, ogi matotu Puang Allah Ta'ala. Nappa kapang tisseng? Bettuanna iro Puang Allah Ta'ala, namo bicara ogi napahatto. Ye. Kalau berdoa sendiri, okkoni tu, iyana tu Bapak sekalian, tabe. Berdoa ki usahakan ada doa sendiri, yang kedua, rajin ki ikuti doa sama imam. Apalagi ko idi jamaah e, kan kami tu jamaah apa tabe maddampeng-dampeng adi. Kan kami tu ji tu jamaah diga nappu. Degaga kasi nappu, dega nisseng. Makkeda ro jamaah e, mateppe majjittu ya Ustaz, ulo masigi. Iya ko baca mbo, degaga, de jiga wappu. Ka engka tongennya diga nappu. Ka mage nasa iya biasa na, di mittu nengka wassikola. Okko ma ala e monro. Ka manengka nasai pakkale ka iya riolo, iya na ajudanna Kahar Muzakkar. Saya ketemu di Tanru Tedong ini orang. Daerah Bila. Iya naseng tettengi kahar muzakkar. Jadi turukku mi alae, aga napodakki kahar, aja lalo musalai sempajangnge. Jadi mateppe'ni, iya ko baca ndi, de gaga. Bayangkan ni naseng na disseng makkeda nassa moga jero caraku, ka mage naseng iya ko nia ka iya ciddi mi niakku na lima sempajang. Ka pikku yaseng naseng iya matoro nia loro, iya matoro nia assara. Aka aga jero naseng. Idi mani Puang, idi mani Puang. Allahu Akbar. Weh, sempakka jolo mappikkiri, idi mani Puang, idi mani Puang. Oh ya, cocok ni, wa, cocok ni, tapatterru ni itu. Bettuanna ro diga wisseng idi mani. Tessemmo tu, makkeda massempajang loro ka e, massempajang assara ka, jadi ciddi mi tu bacaku ya, nak, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Lo podangngi ro tomatoae makkeda ka, cocok ni tu, wa, tapatterru ni, secocok moi ro ka, cocok ni, patterru ni. Itu. Jadi, iyatu Nabitta, ko engka to makkutana, nita matoi kondisinna pakkutanae. Makanya terkadang ada hadis beda redaksi tapi tujuannya sama. Ada orang bertanya, "Ya Rasulullah, amal apakah yang paling dicintai oleh Allah?" Ketika yang bertanya malah salat, maka Nabi mengatakan, "Nomor siddi sempajangngi manapoji Puang Allah Ta'ala." Ketika yang satu lagi bertanya, "Ya Rasulullah, kege jero amala kaminang makanja napoji Puang Allah Ta'ala?" Nite ro tau makuttu-kuttu mappuasa, nasai mappuasa tu makanja ladde. Itu. Ada lagi orang yang datang, "Ya Rasulullah, bolehkah saya cium istriku di bulan Ramadan di siang hari?" Makkeda Nabitta, "Oh, tidak boleh. Tidak boleh." Medde. Sekalinna kasiro sipasangnge makkeda, "Iya, ya Rasulullah, wedding moga rau cium-cium beneku?" Kesse kare, "Oh, boleh. Wedding sa." Siruntu'i. Mabbeli bola poi. Kede keki pole, kede pole kaji makkeda, "Wih, pole matokka iya." Rasa age polaki makkeda, "Niura muka iya, ke pikku bicarani anak ciakka." Ai, den cocok, to lisu. Lisu iya to dua mallibunengnge. Empat pasang. "Ya Rasulullah, magi nengka iya yeloreng iya de?" Makkeda Nabitta, "Iya idi botting paru tegangan tinggi." Iya, yakkitaurengngi agama cium-ciumi nalengngi terjadi. Wissekki, nasa wissekki. Kede magi pale nelorengngi? Kede iye, pansiunni. Pansiun manenni naseng, pansiunni matanna, pansiunni doccilinna, pansiun toni yawa. Pansiun manenni kasi, tonna dia cium istrinya karena kasih sayangnya. Jadi Nabi itu melihat kondisi, Pak. Iya. Jadi itu Nabi itu luar biasa. Ya. Nah, saya lanjut hadirin wal hadirat yang kinamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe. Ketika berdoa, makanja ladde itu ko to pura massempajang, ko de to gaga maseke, accueki maddoang okko imangnge. Apa iya tu imangnge mega paddoang napala. Ah, cuma iyaro ko maddoakki di Pu Imang, tabe Pu Imang, tabe. Aja mo tabaca manengngi ciddi wettu sininna paddoangnge tapalai. Tellu na persoalan mangeribi, tellu to persoalan ko issasi, tellu to persoalan ko subui. Apa maderring kawita kasi matekkoi makkalimanna sai metta laddai. Ah. Makanya Nabi bilang apa? Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya. Makanya saya biasa sampaikan jamaah, benneng wedding yolli Pu Imang lo bolata tungke-tungke wettu mello doangki, iya topa najaji. Iyanatu yampengi tomatoatta riolo, de namelo mappabbaca doa ko tania Pu Imang. Engka si makkeda bid'ah. Aga ji naseng, de nengka nabbaca doa Nabitta tu, ka aga ji bahasa Indonesia na mabbaca doa, naseng berdoa. Ala ko aga bisa rogina berdoa, naseng mabbaca doanggi. Ah, yaseng. Masa kau bilang Nabi tidak pernah berdoa? Naseng iyaro persoalan, Ustaz, magi nengka baki? Ka, oh, iyaro baki mupersoalkan. Degaga imam mabbaca doang okko beppai millau, degaga. Pappesarumi ya tu. Orang tua kita dulu itu jiwa sosialnya tinggi, sangat memuliakan imam. Jadi kono lima baca-baca de namelo padde ko de nanre, ko de nanre najujungngi baki ello bolana po imang. Makkoro carana pattoto riolo itu muliakan imam. Nasaba itu yasengnge imam tabe. Imam itu yasengnge imam jama-jaman Nabi. Hah? Makanya Gurutta Sengkang bilang apa? Siapa yang dihadiri rumahnya oleh imam, sepertilah kehadirannya nabi-nabinya Allah di rumahta. Makanya kita ni ko Mekah, Pak, malewa tu rampe ko mattasiaka. Imam di Mekah coba, tarenna polisi mampi imangnge, Pak. Okko Mekah. Engka ga nengka irita imatta nampi polisi okko e? Tabe, Pak, e. Bola muka ko salai. Upau lalo makkeda ka iya ko engka imang nampi polisi nulle tikkemmi iya tu. Tapi coba di Mekah, Pak, dia. Makanya saya empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, sampai hari ini saya belum pernah jabat tangan dengan imamnya Masjidil Haram. Padahal maderri wakkate sebelum subuh, sudah subuh, lalenna masuk tajangi, dena yulle pangka polisi, haram, haram, haram. Coba. Malang kasi kampung Sidrap, turi mello doang tennapodo kasi majjama ka imanna Masjidil Haram. Turi mello doang makkoro, menre Mekah, jatuh gerengnge. Toh? Kata tahun 2015. Jatuh gereng. Wettunna buat gerengnge, engka batu tama ko matanna. Pada akhirnya masuk rumah sakit, harus dioperasi. Wettunna tama rumah sakit, magi nengka imanna Masjidil Haram, laowi rumah sakit jokka-jokka, newa manengngi majjama sininna korbangnge. Makkedaro to Sidrap, la cabanna diutama rumah sakit, diawa jama. Onro rajinna tu. Tapi kadang imatta Bapak yang hadir. Saya kadang salahkan orang amat jamaah itu. De napaja nasalangi imangnge, terlambat ina ceritoi. Dindi panitajeng anri boyo biraki na. Terlambat. Mele engka naceritoi, nasemaka nasiga, lappe nasu bembe engka nu. Tero. Pura mabbaca. Massabbu. Allah. Elektong nobbi lo bassere goyang nadde 2 juta. Dessa kada kenruki mina bawa. Pu Imang, doakan selamatan dunia akhirat. Doakan kesuksesanta, adisingetta, awatangetta, dalletta. Terri-terri natame rupu matanna. Mabbaca doang. Massa. Pakanjaki paringeratta je. Biasa silessurengnge mappabbaca ko bolana. Iyana melo, melo doang Pu Imang lao kodeni. Makkani, "Hi. Ujello, hi. Hi, hi." 50 mi menaringi. Jadi makkadaka, "Hi." 50 dua kali. Cella e. Makkada mene, "Weh, mula. Oli, weh. Kiki yang perlu nih. Kiki, tambah." Itu kan sedekah. Imam tidak pernah minta. Tapi coba hargailah imam. Oto baru le baca doang, gandengi pake tassi. Magi tadi oto baru e pake mantra iblis. Pattassi suro gandengi. Malessi toni, de gaga. Luttu lalo siampello'na. De gaga. Cappu. Akkeda benena, "Kenrumengngi je mutaro naseng ko je nangnge." Keda aja manenna makna, subuh pelo tuttungi lalengnge. Subuh mopi kasi natuttu lalengnge. Sekalinna engka naruntu nasa, "Alhamdulillah, manreni beneku." Lettu bolana saja manenna kai he. Senna pura nukka nasandoe sojo memekki. Magi naseng, aseng. Ketongatto tu tau pak de namengerti. Hei, dicella marengi. Itu. Jadi itu tu ro tomatoa tapaskala maladde tu nahargai kasi Pak Imam. Makanya kalau sekarang ada kadang petani tu mengeluh, magi de napaja nanre-nanre balawo, tapi justru nagilingi nasalangi imangnge. Nasengi mapella kampongnge, manre balawo imangnge salang. Aga to hubunganna imang? Melo tosi kaya taggilingi, nulle de tajampangi imangnge manre balawoe. Pekko yaseng passui sekke'na. Itu. Ke paji, jawai, tajengi sekke'tai. Itu. Engka pagalu makkutana kede aga je baca-baca ustaz, na de nanre balawoe. Alaku gampang ladde mi, makkeda aga ka podangi puanna balawoe. Makkedani hero paggalungnge pole pancalotang. Niga puanna balawoe? Adakku, "Hei, siaga je puang?" Nakkeda cidi dakku, "Iya matotu puanna balawoe, iya matotu puanna tauwe." Makkeda aga ni podangi? Makkeda ka podangi, makkeda siaga sekke'na. Makkeda manero paggalungnge, "Aga dia sekke kai, mau tammi ma." Massek wala muala jiji. Ini tu kanya ko tolo maringkalinga. Ini zakat penting, Bu. Tidak sedikit orang nanti tersisa dengan hartanya. Kenapa tak keluar zakatnya? Apalagi makkukue Baznas sudah diakui, Pak. Iya, kinerjanya luar biasa. Iya, aja na tetassila makkeda lokegani, lokegani, lokegani. Sedangkan nalai semuanya nalleangngi basso, tettekki lolong appalangi di leppe'ni. Apalagi ko makanja kinerjana. Salurkan zakatnya, insya Allah. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadere. Seterusnya. Jadi, ko makanjani sempajatta, insya Allah, ini terkait dengan ibadah. Lebih bagus lagi kalau salatnya itu salat berjamaah di masjid. Makanya saya bilang tadi, doanya gurutta ini, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko naseng namaseini Puang Allah Ta'ala napakkasiwiangngi, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Saya dapat orang tua, selesai sholat Isya, dia merangkak keluar dari masjid. Makkalolo, Pak. Massu, lettu ko pintunna masigi, waccinrolaiwi, cappuni jamaah. Engka tomatoa koro pasangi sandala, nappa nasio. Kutanya itu orang tua, "Eh, magi tasio, Ibu?" Naseng, "Taddenna ina ko nini sio." Maka siaga umuru'na iye? Makkedaro tomatoae, "Iya ko de tassala, Nak, kurang lebih 140." Tapi uwita mettoi kasi keadaan fisiknya, ai tinggal tulang. Iye, degaga iye. Bettuanna nang iye, buku-buku meni. Nassu denreng meni, mappada meni to mabbiseng massu pole massu. Saya perhatikan itu keluar. Makkedaka tuli loga masigi'e, nasa iya ko laowi massempajang loro, Nak, dena nalisu lettu issa. Jadi natajeng ni assara, tajeng mangaribi, natajeng ni issa. Ka kalau subuh, kede ko subuh, Nak, degaga coriolo hadere ko masigi'e. Iya ko dega appona mantarai, makkalolo loro masigi'e. Kenapa? Nasaba mamasei Puang Allah Ta'ala. Itu intinya. Maderri na takkajenna ka, ka mato tau kasi serru matanna maka loppo. Nengka neri tassellu ko masigi'e. Itu. Tessemoga je ko bangngi tauwe. Laheranna mi tu mangobbi'e. Pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Hayya 'alas shalah. Hei, sempajang. Takkitta, hi, lurus i. De namitta bang asara si. Hi, asara si, ninga mogi nasar ke. Iko nalemu mainga. Nataro jama-jama lino. Mana ke rupa bangi naseng mainga mogi ru iya, iya se. Coba, Pak, tessamo. Sekarang ini saya lihat banyak orang lebih takut sama bosnya daripada Allah. Iya ko punggawana mobbi'i, namo masemmeng loto. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mobbi'i, terkadang najja mengkalingai. Pakanjaki paringgaratta, Pak. Makkedaka magi je ko punggawata mobbiki, nasa, iya ko punggawa mobbiki, Ustaz, 10 40 panni. Woi. Manengka naseng matanekki. Aga tanekki naseng, poleki napa umrah. Nabantuni yolo bolata, napakanjaki lalengnge, nakku siaga angke'na iyaro dibandingkan pabberena Puang, manengka nita matanekko ku Puangnge. Siaga to pabberena Puang gawata, namo assossoki nareang, de nulle mangka ciddimi pabberena Puang teppoki na dega mulle mangka iyamo bawa dua lice e. Dua lice tapi, oke, iye, iye. Oh, makkunrai iye. Orane iye. Encong iye. Iye, iye, dua lice bi. Tapi luar biasa. Iya nahe marommo kamata-mata gangkanna katama-tama. Iya. Iya. Pernahkah Bapak Ibu pikirkan itu? Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapi banyak orang tidak sadar bahwa ini pemberian Allah. Ya. Makanya sini teman-teman, kembali kepada persoalan pakanjaki ibadah salat tadi. Kalau perlu, datang ke di masjid salat berjamaah. "Ustaz, perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid." Saya bilang, "Itu dulu." Dan saya curiga, yang selalu mengatakan lebih afdal di rumah daripada di masjid, saya curiga, apa betul tepat waktu salat di rumahnya? Yang kedua, sama siapa maki mabbere jama ko kuki bolata? Ko loi lakketta masigi, apalagi ko de nassempajang lakketta, niga tau masibawa? Coba. Saya bilang itu dulu, magi riolo nakkeda Nabitta lebih afdal perempuan di rumah, nasaba ero wettu de na aman kampongnge. Awal mula perkembangan Madinah, perempuan itu selalu dicari oleh orang kafir, Pak. Tapi setelah aman, apa kata beliau? "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja muacciangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Lebih ganjil lagi, nacciangngi lo masigi'e, tapi de nacciangngi lo mall e, de nacciangngi lo pasae, de nacciangngi lo bottingnge. Namegangngi abalana makkunrai ko lo pasae, lo bottingnge, na iya ko lo masigi'e. Ko de to mateppa accindo laingngi. Coba, Pak. Apa kelebihannya orang datang di masjid? Oh, luar biasa. Hei, kokoki bolata, marommoki sita-sitana kokoki bolae. Kega yaseng? Itu massempajang nasa aja naji mappanguppu rokok no, detto ga mitako. Allah Akbar. Tapi coba ke masjid. Langkahta saja dari rumah ke masjid sudah dapat pahala. Toh? Makanya ibu-ibu yang dekat rumahnya dari masjid mau banyak-banyak pahala, gampang lah dari macenne ki jolo. Nah, pertama di masjid. Sampai di masjid ada namanya salat tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja masigi, puraki geruntuk dallele sempajang pappakaraja bola. Degaga, disuruh ikalangngir ko bolae. Terus sampai di masjid, kama i tauwe, segera berdiri. Ko de takkedde nasalaiki tauwe. Apa artinya? Salatnya di masjid pasti tepat waktu. Mappasempajangi po imang. Nabaca silampa. Lolongettokki appala silampa. Iyako detto taddereke. Kangka toje maderri maddereke. Napala bacana imangnge nasai aya lampena sinala. Apalagi ko imang sere tona. Detto na makanja bacana kasi, baca tori saddana seumpamanya Baba Biang hadir. Iya toro perlu aga tu kokoki kanja'na masigi Baba Biang hadir, iya ko to mabbere jama, itu. Samanna sedding ero silaturahmi, nacciangngi sisala-sala Puang Allah Ta'ala. Iya ko tollo mabbere jama, ayo sama mabbere jama, berjamaah. Puraki massempajang, majjama-jama ki to. Makanja ladde itu ko puraki massempajang, puraki melo doang majjama-jama. Ih, jama-jama sapu, ih. Yatu male sana latte wenni sapu, ih. Apa kata Nabi? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, bertemu. Yaltaqiyani di sini bertemu di mana pun dan kapan pun. Mau di masjid, sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Apa kata Nabi? "Illa ghufira lahuma," melainkan Allah ampuni keduanya, qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Hadis ini sahih. Di mana yasengnge yaltaqiani, kapan saja, di mana saja. Nah, makanja itu kutu pura massempajang. Sampai ada yang bilang, "Ih, turi-turi mi majjama, majjama." Iya betul naseng to majjama, iya ko risseng makkeda engka dosa to ko, tulle kan misseng maneng. Makkeda engka dosa to ko. Coba. Nah, iya ko to majjama to sikado-kado tona, insya Allah betona amano sappo ko iya meni amano. Coba. Jadi makanja itu ko to majjama, itu kelebihanna ko to massempajang berjama. Maddoang ipu imang, macco toni buto. Amin. Akkalimatta melo doang. Katoji wita makuttu. Napakko bami limanna ko yese napoppanna. Amin, amin, amin. Accobi-cobi. Angkat tangan. Mengangkat tangan berdoa jauh lebih afdal daripada berdoa tidak mengangkat tangan. Coba buka buku kitab kumpulan hadis qudsi. Coba buka kitab Subul Salam. Napusiri Puang Allah Ta'ala de natarima paddoanna atanna, iya engka millau doang nakka limanna. Akkalenna jolo ipake, ibu-ibu biasa ke Makassar. Oh, di Makassar itu banyak peminta-minta, toh? Pernahkah ibu dapat peminta-minta tidak angkat tanganna? Tabe, Pak. Pura ki ga mita peminta-minta de nakka limanna? Nakka maneng tu limanna? Ditappong. Demi menagama aku jadi musapu. Dikaka. Semua angkat tangan. Kenapa na angkat tanganna? Karena sangat berharap untuk dikasih, Pak. Ini orang minta sama orang, kita di masjid minta sama Allah. Kenapa tidak angkat tangan? Farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Bahkan dalam kitab Al-Mukhtarul Ahadits, kumpulan hadis-hadis pilihan yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Fa iza sa'altumullah, yako millau doakko ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum, pangalo yase limammu millau doang. Amin. Wala tas'aluhu bi zuhuriha, aja pabboko limammu millau doang. Amin. Apa sambutan lanjutannya hadis? "Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja lalo mupalisu limammu ri monri poramu mello doang, gangka muassapuanna ri tappamu. Hadis ini hasan. Semua isengngi hasan. Hadis paling tinggi itu sahih. Di bawahnya hasan. Iya ko mabbicara piso ite, Pak, to massipi ka, iya ko sahih baja terre. Bettuanna ipake maneng. Iya tosi yasengnge hasan, ya baja mato tapi mariawa-riawa engke'na. Tapi wedding ipake, makanja ipake, bagus diamalkan. Coba buka kitab Mukhtarul Hadis yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Ya, insya Allah. Jadi ko to pura millau doang, ya sepung ko tappae. Itu. Insya Allah. Pura yassepung ko tappata, biasa ro gurutta tukang pesantren, nasapu-sapu uttuna. Ka magi nakkatenni gurutta ro uttuna, nasapabbura peddi uttu. Apa itu ko to pura millau doang, sambungenna haddese, kenapa harus mengusap muka? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro ko Puang Allah Ta'ala iko to pura millau doang. Insya Allah. Iyaro kanja'na ko tollo mabbere jama. Ah, baja sangadie ko mateki, makkeda pakkampongnge mate pabbere jamae kasi, kanja patau tu iseng suruga iyatu. Cobanna de namalasa, de, na aga senna, cobanna de namalasa, engke ko masigi, iyatonaro laporanna malaika'e. Eh, Puang, cobanna de namalasa, engke ko masigi e, makkeda Puang Allah Ta'ala, tarimai sempajanna nasaba bere jama, walaupun sholatnya di rumah sakit. Iya mana ko makkeda tauwe cobanna de namate sappota, de natama masigi. He. Ayasa nasai, mate mani atu ni patama masigi. De nagalo masigi, mate mani ni patama. Nauzubillahi min zalik, Pak. Tabe. Nah, jadi inti yang kedua apa? Laoki massempajang berjamaah. Orang yang sering datang di masjid, maka dia diakui sebagai keluarganya Allah. Diakui sebagai keluarganya Allah. Iya ko nanggani Puang Allah Ta'ala keluarga, insya Allah dena itete atanna mapeddi-peddi, dena itete atanna masessa, dena itete atanna dapat kesulitan, maka Allah akan turun tangan. Ketika hamba itu selalu datang di masjid, berdoa dengan angkat tangan, ada masalah, maka Allah akan turun tangan menyelesaikan masalah. Jadi loki mabbere jama. Yang ketiga, deto paga? Apa matekko nai? Tambai pia, sidi meni. Selain akidahnya, ibadahnya, yang kedua apa? Akhlaknya Rasulullah. Maga jeru rampe kedona Nabitta. Kenapa manusia itu tidak sama kehidupannya dengan hewan? Artinya pertumbuhannya cepat. Hewan itu cepat sekali. Manusia itu, Pak, mendidik anak itu butuh waktu yang luar biasa. Butuh waktu lama. Makanya saya pernah diundang ceramah di Masjid Agung Sidrap. Apa judulnya ceramahku? Dikasih ka oleh panitia, pembinaan generasi muda. Saya bilang ini sebenarnya sudah terlambat kalau pembinaan generasi muda. Yang mestinya pembentukan jiwa yang Islami. Artinya apa? Mendidik anak itu tidak mesti harus maloppo pi jaji pi, tidak, Pak. Addibu auladakum qabla wiladah, ampi memenni anakta sebelumna jaji. Bahkan ada perkataannya Sayyidina Ali, terlambatlah seorang orang tua mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Kok diaseng? Ternyata mendidik anak itu sejak mencari pasangan, di situ sudah ada pendidikan, Pak. Sejak mencari pasangan itu sudah ada pendidikan. Artinya apa? Ya, ko to sappa pasangan, mita iro makkunrai, apanya dulu yang ditanyakan? Siapa orang tuanya? Aga najama emma'na, nakkeda anggota majelis taklim. Bapakna nase, isa masigi, panitia masigi, pegawai sara, imang. Wih, alani cocok ni itu, makanja ladde itu, alani. Aga najama emma'na, naseng, doe. Ina tuturi mala gore-gore ko botting. Bapakna naseng pangitte kaluku. Kalau aja na jolo, aja na jolo. Di situ sudah ada pendidikan, Pak. Makanya agama kita baru mencari pasangan sudah diatur itu. Tunkahul mar'a li arba'in, sappa makkunrai nasaba eppa persoalan. Nomor siddi, nasaba acantikenna. Wajar. Yako kalloloe makkuke sappa-sappa bene, sappa-sappa macantik menurut alena. Eto ina tu maderri mega tau me mabbene mappangewa jolo sibawa tomatoanna. Apa iyaro tomatoanna engka to melo pasialangi anakna. Na iyaro anak makkuke macca manenni mattewe-tewe. Tisa-bisangi mattewe. Maccewe. Engka HP. Kebanyakan mereka itu memilih apanya? Cantiknya. Menurut dia. Maccio toni anak darae. Nasai makkukkue mae, nomoro siddi garetta'na jolo. Mudi gaga majjama-jamanna, yang penting makketewe garetta palakkainna. Nakung mappiara iti laino tu. Iya mappiara garetta na degaga jama-jamanna iti lai. Maga je iti lai, iya penganre-penganre di nattello. Turi monro ba boleh mengerang. Millau dui degaga, alani garetta'na, garetta'na na muanre. Itu. Jadi Nabi itu sudah mengatur, Pak, memilih karena cantiknya. Yang kedua, limaliha, nasaba warang-paranna. Yang ketiga, lihasabiha, nasaba abbatirenna. Yang keempat, lidiniha. Tapi Nabi mengatakan, "Fasfar bizatid din," pilihlah karena agamanya. Kenapa agama? Agama membahagiakan dunia akhirat. Yakko engka tau mega dalle waramparanna na de natoppoki agama, marommo tu sembarang melo napodangngi tauwe. Tabe, Pak. Iya nengka tau lebbi-lebbi na de natoppoki agama, sembarang tu kasi me napodangngi tauwe. Magai hawana dui'e. Matanre pangka'na na de natoppoki agama, sembarang me nagorengngi tauwe. Magai hawana pangka'e. Sembarang me napodakki. Nundanga maccarama siddi daerah, nappa katama yawana pestae, nasei. Maneng tanana yolli maccarama. Wengkalinga apa? Maneng kaji maseng anana. Allah. Maputeni gemme naseng anana. Dega mengkalinga sakku teppu SPDI. Engka gana anak sarjana. Tapi iya mengerti matokka iya, Pak, maka lagi biccuki jadi. Makko tia tu ko to biccu, Pak, marommo deni taki tauwe. Marommo ki pandang-pandang enteng. Pura manani lao alami. Pada to aga-aga wangga biasa meni makkuero. Pura ka maccarama sidde masjid, okko mo Sidrap. Makkeda bali bolaku, paccucuki jelo maccarama ka ba. Maccio, wallupai massarubangnge. Na pertama masigi tollokkoro, iyanaro bali bolaku tuli dondo tama. Engkana iya isaliweng dega jampa. Ini kejadian di Rappang. Tudang meni setania ustaz keri saliweng. Makkoro ko to biccu, Pak. Saya di Masjid Nabawi di Madinah, selesai azan, sudah sholat sunnah, engka tauwe sideppe tudang. Napodangang ke, "Dari mana, Pak?" Ka, "Dari Indonesia." Akkedai, "Haji?" Ka, "Haji." "Haji plus?" Ka, "Iya, haji plus." Bisanya. Ala aku napandang ente si kasai. Makkeda kapang ro, kapang makkeda si, apa usahanya? Kenapa bisa mudah begitu? Tahun 2015 saya mendampingi jamaah haji, Pak. Jadi, sideppe ka ero tau, nasa apa usahanya? Ka, "Tidak ada usahaku, Pak." "Kenapa boleh bisa haji plus?" Ka, "Saya ini diminta mendampingi jamaah haji plus." Nasa, oh. Tappa makkeda si ka ati kilala napandangi timmittu kanangi. Makkotia tu ko to biccu, Pak. Tapi di sisi lain, semua di balik itu ada hikmah. Saya setiap mendampingi jamaah ke Tanah Suci, insya Allah saat itu juga saya berusaha masuk di kawasan Hijir Ismail. Bettuanna mega wedding yola, Pak, biccuki. Alhamdulillah, pammasena Puangnge, Pak, ko mattangangi makkuara, yawana siwola. Kelebihanna tu ako to biccu, cedde mi onre massempajang. Ayo tamana, Allahu Akbar. Melo ka roko. Leppanni ara'e, to roko na. Tidala siki, lalo si tauwe, melo ki suju. Leppassi, sujuna cedde mi onroi, apa biccuki. Ya. Nah, sekarang Bapak yang hadir. Ini terkait dengan akhlak. Mendidik anak sebelum lahir, yang pertama ini sangat penting. Apa itu? Jangan masukkan barang haram pada perutnya anakta. Makanya di gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Makanya ko dena manessa, aja talai. Ako tania anutta, aja je talai. Itu. Nah, ko tania jama-jama ta, aja tajamai. Makkasolaki tu, ko tania jama-jama ta melo yala. Pada melo ko massempajangi tauwe. Engka tu marommo tau tettong ko munrinna imang, pekkoni ko mettu imangnge. Biasa mungkin ke mappassempajang. Makanya itu di belakang imam itu pas kalian saya minta maaf, harus yang biasa memimpin sholat. Apa itu imangnge kattau mato, maderri mettu. Jadi ko mettu imangnge, lari messu, makanya ada pintu alternatif di situ. Ini kan mesile. Ero asaro, Pak. Intinna aga, aja tala ko tania anutta, bahaya. Seterusnya, yang kedua, anak dalam kandungan itu 121 hari itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ini pendidikan. Kenapa ada anak lahir di Malaysia, umurnya baru 2 tahun, tapi sudah menghafal 48 surah dalam Al-Quran? Coba, Pak, umur baru 2 tahun, itu viral itu. Lahir di Malaysia, umurnya baru 2 tahun, sudah hafal 48 surah dalam Al-Quran. Ternyata ditelusuri, pakkapala Korang metto amma'na, wettunna mattampu tuli mangaji amma'na. Ternyata apa yang sering didengarkan anak ketika masih dalam kandungan, maka itu yang akan mudah dihafal ketika dia lahir. Itulah kekuasaanna Puang Allah Ta'ala. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba marengkalinga. Jadi anak itu, Bu, tabe, 121 wenninna umuru'na tampu'na makkunrai, maringkalingani itu anak-anak illo wettatta. Makanya sering perdengarkan bunyi Quran. Ya kongka ibu-ibu lagi hamil, terus mattokka-tokka anakna, makalelena sedding. Coba baringki dulu, ambil HP, kasih mengaji, dekatkan di perutta, Anda akan rasakan perlahan-lahan dengan tenang. Kenapa? Mendengarkan bacaan Quran. Silakan coba. Bahkan bisa itu diajak-ajak bicara, "Nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang soleh-soleha." Itu pendidikan sebelum lahir. Nah, iya tona tu hikmana, magi naringkalinga memeng anak-anak e sebelum najaji, makkeda ko jaji matu langsung diazani. Apa hukum mengazani anak yang baru lahir? Itu sunnah, Pak. Sunnah. Adakah hadisnya? Ada. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan ibn Ali. Makkeda iyaro, tabe, wita naseng Nabitta, nabangiwi doccilinna Hasan yang baru dilahirkan oleh Fatimah. Nah, ya kongka anak-anak baru jadi, itu kan kosong, Pak. Ketika anak kosong, langsung diazani, maka yang pertama masuk dalam hatinya adalah lafaz-lafaz Allah. Sehingga ada buku yang pernah saya baca, nigi-nigi anak-anak baru jadi langsung diazani, de namarommo nakenna. Yang kedua, afdalnya yang mengazani anak itu adalah orang tuanya. Tabe. Yang afdalnya orang tuanya, bapaknya yang mesti azani. Afdalnya itu. Makanya ko mattampui beneta, ako tamani sera ulenna, aja na takajokka-jokkai di lakka. Bang. Maka di bali bolana, majeng tu ri bang, ambo anak ero kali melo pertandingan. Nah, tunggu anaknya lahir. Saya ceramah di Kabupaten Soppe. Habis saya jelaskan itu, wih, tappengka bapak-bapak, cocok ladde tasengngi Ustaz. Magai, engka nureku jaji, degaga ambo'na, iya bangi. Ternyata anak itu samanna liwe i tau nakko iya nokko ambo'na. Iyanaro hikmana afdalnya bapaknya. Nah, bali bolaku, memmana i anakna. Engka nenena lo bolai. We, Ustaz, cocok ni ndi loki bangi appoku, jajiwi. Kakello bapakna naseddena apa la bangi. Jadi lari tona kasi lo bangi, apa yang terjadi? Anak yang sudah saya azani, Pak, kalau ada masalah bikin kacau di rumahnya, saya nakasih tahu, ma engka siro Ustaz e. Magai samanna maladde mi tau ero ko iya nokko bapakna. Kenapa? Karena saya yang azani ketika dia baru lahir dari perut ibunya. Makanja itu, Pak, banyak, apalagi ko pura babbangi, nappa seppu-seppungeng doccilinna. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Maka Anda akan dapatkan anaknya bersabar dan patuh. Sering bacakan ini, terutama ya ko melo teddu anakta, bacakan itu. Iya, iya makkukkae anak e, Pak, iseppu-seppu madeceng lagi, de sekkeda melo ka mattuju. Apalagi ko elekto mi puniangngi. Iya tona tu musim maggerege. Essa makkeda aga senna iyaro. Ko wita cappu ni elonna, nero maggerege na puni. Luppa-luppa maneng ise'na lamari. Aga je senna makkero. Ayang ibana ro. Issegi. Coba, Bapak sekalian, saya minta maaf. Keadaan sekarang ini, siddi mani bawang acara degaga elekto muni. Amateang mani bawang, Pak. Mappammula panre temma. Engka lalo kejadian. Emma'na iyaro tu mimmana e menre makkelong. Melo yakika anakna baja. Amma'na menre makkelong. Amparattulino kalahai. Menga muda je na. Besoknya niat akikah yang terjadi adalah mate iya emma'na. Coba. Oleh karena itu, sini teman-teman bikin ki hadirin. Yang pi madeceng petu wijena jaji, insya Allah ko jena tellu itu lima curi. Ibadahna nabitta, akidahna nabitta, insya Allah terus akhlaknya. Iya ko makanja ampi madecenna anakta, insya Allah de na sembarangan tu napagau, napikkiriki jolo, oh, iko jama de na cocok. De na sembarangan tu melo napagau, napikkiriki jolo ko engka melo napagau, apalagi makkukke keadaangnge, Pak. Iya. Tidak boleh sembarangan menerima informasi, kasih jelas dulu pada akhirnya apa. Inilah yang membuat negara kita kacau. Masih banyak hal yang lain. Tapi kalau anakta, insya Allah, mereka dididik dengan baik sampai dia bisa berakhlakul karimah seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu bukan karena ibadahnya, tapi Nabi disanjung oleh Allah karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'e sipa'na. Namo ko engka to passempajang tapi kurang ajara, makkeda gurutta, taniapa iyatu pura massempajang malluta-luta de' natabe-tabe. Itu namanya kurang ajar. Taniapa massanana itu. Tapi ko engka to mulle pakanjaki sempajanna, terus akhlaknya, insya Allah. Ini sebenarnya kata. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika, iya ko engka tassala pole tu ria, iya ko engka pale cocok pole ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini bisa dilaksanakan dengan baik, insya Allah. Mammagi-magi tu pada salama lino akhirat, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.